kita bawa panda tanah bagi ready untuk leza ko kamasan punugana cindolok kanana tabukai tula mura bazaro sopainai mani rok painani nailai tongo mokai bai geta mani telanguroi jangno henai mani nailai tonglai mani ge norong nokaila bari thangang kaise manjak phornani sai tongnai nokbo nai tongli te subscribe khai korong ke subscribe khai rodi আমি হাইতাইছি নামে একবার আইছি আরাম না ছোট থাকতে আইছি শিখলা সময় আইছি আমি একবার আইছি গত বছর আইছি গাড়ি গাড়ি আইছে না রাস্তা দিতে ওই খাই তো হিন্দি jangna base ha ও ভিডিও ফ্রেন্ড না tabuke mama gojani dogni akhollaika mama sikoni nogo mama gojani nogo phaise rest rok khai matong jalai sio toi rok nongoi ge tabuke mama sikoni nogo mama sikoni bahasok nokayo tini ani boporang juk ge tabuke bongno kainani nai tongo muke mami sikon dinai korum kanjang kai amuke ani boy jok kasat bai kasat amrono bini parabo ke tabuke sung asoko rest rok khai tonglayo ko asok mani jakaro ke mama songra asok laijak ko kan logini bukhani bai ke ani serai bini yong bai bamjakai tongo bini yong sikon bai bini yong sikon kaska hamjako bo geta bungke bongno kai tongo santikali ni kaimung kai tongo ko brahman hingke santikali ni sitjobo hingke ang tu waisa pungnu ya ko brahman bai kaimani rok santikali kaimung rok tini no poila nongo hingke aboni bagoi kam khai ke manai nai barai khe kai ge no phunai tongdi santikali kaimung barai khe kai waisa pungnu ya ko tini no no ko hingke nai tongdi no boso yawe tabuk phano kaibaya ko birar khelelo santikali kaimung asubani mother in law sago gurudev kaimung hingke
dakti dobo henai dakti kaibayo henai ejangkai birar khaise lelo tini sipuila bo nokmani ba amsuke lelo ono robodi lel saimaya hingke tabo khe fataro maphaika ani sarai jalogo kaba kokoi jalogo hinai bini papa no bring mato ka fataro hingke tabo khe yak toilo lai tongo angkhai lui pekhe andogini be angkhai hingke tabo khe burini batano logi rogo ani logini hingke saijung hingke yak toilui maya phung hinai hingke bini logini kekya problem ungjak obak hinai ani logini pono logi rokha hingke tabuk se yak toilo lai tonglaio chungno last songono yak toilo mani aske painai hingke tabuk hingke paiyene yak toilo baine tabuk khe mai sanani asok laikha mai bo khuikya pura duita rok baji tongkha hingkaba tabuk khe mai sanani hinai asok laikha mai rok to sokpaiyako hingke mai no naisingui tongo mai sokpai salaina ko borok rok naite mai sokpaika tabuk khe ani kopalo sindur kasam ke phuljang nogoi mangkhana obo hingke oyaro phuliro mani bongni muka bo haike ma phulo hingke tabuk khe mai sai tongo muirok sopaika arok tei dal bora obai mai sai tongo hingke aro sopainai moi hingke je sopaimani obino chai tongkha hingke mai bo khuikya hingke jang amui bo thokka ejangkha boi bipiyong tamjani hinui bo salai tongo hingke burini furniture kenai di naithoka mokhe suitcase dressing table sofa mile obokhe ani boi jok sikon bobo phuljak ti sindur kasama kheye ani serai tamjani hinui salai bokhorong nalai tongo hingke tabuk khe rest khai tongo maisai paimani erpore hingke ngo hamjo katal samiri katal no thanai manei ronani hingke bobo tabuk no maisai paia asok jalai dorok hingke tabuk khe chungrok kha roi tongmani se tabuk kuaisa rana hinui salamoi tongo do hingke o kuaisa goinai ang bosuk mulukha pora muluk soka se boku bisingni se kuai no tikhlai masisi ang bo kuaisa ro manno hingke tabuk khe kumui emokhe iyong burini pasami rifong kumui hingke bini number bi tongo ani logini hingke number holdi hinai hingke tabuk khe chung thana nalekha de sokpaika lama bo kaisang tabuk thalaisina tabuk khe rong thana khulko susminita bole Ama pe anjang aja. Sabarlah. Anjang.